Punya siapa? Wah, jangan narik nafas. Oh, jarang-jarang bisa gendut itu. Ada dengar? Nampak tadi baru nambrak. Lagi males lah. Jalan-jalan malam main. Balon seneng aja, enggak usah yang lain ya. Itu enggak ada nyamuk itu. Ya. Seneng aja balon menang. Itu apa? Ya. Terganggu tangan-tangan di belakang. Ya enggak? Iya. Kali tenda goyang, balik ini juga. Mulai dari mana? Ya. Punya kena. Jangan kuat ya. Orang Maya kali. Orang Maya. Main lagi ya. Hah? 22. Ini kalian. Iya. Soalnya ini kan tadi luar TV. Iya, teman kita loh. Tapi kenapa? Hah? Suaranya enggak ini. Suaranya siarnya enggak ada. 20 berapa? 20 tembakannya. Aris, tadi. Udah jangan masuk abang itu selera abang. Abang bawa pulang semua. Apa nak geser? Kalau ini punya bulu udah jatuhkan aja. Dia terganggu sama yang mandi. Pas, ini terasa.
Gua bang ini. Tadi kan berapa ya? Tadi berapa ya? Tadi ya kau mana Joni enggak? Kau apa? Dibandingkan kalau pilih kawan dia bawa. Kalau sama ini di belakang nempel John. Sulap dia. Kapan ya kau John? Iya, sulap dia. Ada yang pertama 3 kali nampar ya. Sudah nempel sekali juga Bang. Gayanya ampun. Mana? Dua-dua. Iya, tembakannya kalah dia. Ada. Kosong. Ya, dia. Kalau pilih kawan satu ya. Yang kau beli goceng itu kemarin 3.000. Hah? Ada lagi. Video di depan. Ada lagi tuh. Oh video. Jadi mau 15 kemarin ya kan? Oh nurun-nurun harga. Itu ramah yang itu. Enak. Iya kan? Cuman takutnya nggak cukup menggap 10 banget. Terakhir kan pas ya dari 9 10 kerja. Apa 3 kerja? 20, 22, 5, ayo. Main lagi udah jadi. 6. Yang mana mau dibuang ya? Mungkin di 9. Kenapa? Yang juara 0718. Kalau mau nunggu dia apa? Cuman menggoda